Aviaun Aero Dili deside fila fali ba tun iha Aero Ngurah Bali, tanba perturbasaun iha sistema hidráuliku. Aviaun Aero Dili iha sábadu dadeer ne'e semo husi Aeroportu Internasionál Ngurah Rai Denpasar Bali mai Dili, maibé to'o iha dalan besik Mataram, aviaun fila fali ba Bali. Relasiona ho informasaun ne'e, GMN konfirma ona ho na'in ba aviaun liuhusi telefone. Na'in ba aviaun Aero Dili Lourenço Oliveira rekoñese aviaun fila fali ba Bali tanba iha perturbasaun iha sistema hidráuliku. Nia diskorda informasaun ne'ebé publika iha média sosiál katak aviaun Aero Dili kondisaun la di'ak hodi fila fali ba tun iha aeroportu Bali. Semo hela ba mai kan traffic ne'e. Semo hela ba mai traffic jam ne'e, ema tenke halo semo hela tenke. Agora, ida, ha'u bele haruka de'it foto ne'e para. Agora, ida aviaun tenke fila fali. Tanba sistema akuza hidráuliku la di'ak, bocor. Hidráuliku la di'ak, haruka sira troka foun fali, agora semo fali ba. Tenke ser ka, tenke ser safety, tenke ser iha ka. La'ós ne'e, la'ós dehan kareta, bá dudu malu ba labele. Ne'e sistema akuza bocor de'it, tenke ser fila. Hakarak semo nafatin ba ne'e bele hela. Timor ne'e runway badak boot ne'e, ó bá estraga fali. Ó bá estraga, labele. Ne'e se nia tun fali mai Bali hela, hanesan nia labele bá fila fali. Nia la'ós SOS ida. Mai troka, mai hapus sistema akuza bocor de'it ne'e, hakarak lakohi tenke ser fila, labele. Ita labele semo kuih. Ne'e hakarak bá mai esi fali ita be, oli hidráuliku bele labele to, mas se nia bocor ne'e sei troka foun to. Troka foun tiha semo fali ba ona. Timor ne'e buat ne'e dala hira ona. Timor ne'e, nia problema agora ne'e no tenke ser. Roda ne'e tenke ser troka beibeik. Hidráuliku ne'e tenke ser troka beibeik. Tanba ita lapangan badak. Kuandu tun ne'e kan esforsu to. Ne'e buat baibain, ne'e buat ki'ikoan. Sampai ami antisipa buat, buat tubu hidráuliku ne'e, iha aviaun laran mós takun hela. Tun ne'e troka sá buat fali. Lae, problema buat ida lae. Alin ba hatete ba. Sistema hidráuliku maka akuza iha nia let, iha sira nia sistema ne'e akuza. Entaun, tenke ser fila mai troka tiha ka. Ne'e ba de'it ba mai estamina ne'e labele. Nia sai fila ona ba fila. Ba fila. Ida de'it semo hale'u-hale'u ne'e, ne'e traffic. Traffic mak maka'as, la'ós dehan buat ruma aat lae. Aat ne'e ita ta'uk misi mak aat, agora buat ita kalau buat ki'ikoan, ki'ikoan ne'e. Lae ita lori hela nia be, tubu sira hela kedas fatin. Mak labele foti risiko, tanba ita lapangan ne'e badak. Nia tun Bali di'ak hela ne'e. Walaupun nia sistema akuza iha hidráuliku. Se uitoan, bocor uitoan, baru fila kedas troka hela. Aviaun semo fali ona sai fila ba Dili. Entaun, ohin sei ba Singapura. Sira hotu ne'e tanba ita-nia lapangan badak demais. Relasiona ho problema aviaun Aero Dili ne'ebé fila fali ba Bali, GMN mós tenta atu konfirma ba Prezidente ANETL, maibé la iha fatin. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.